Dai ni tinang a matu a kabu gara ai shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 3, daw kaji 31 kaw nna 36, ntsa de na du sa ai wa gaw, yawng a ntsa na rai nga ai. Dinghta ga na wa gaw, dinghta ga hte seng nga ai rai nna, dinghta ga a lam sha tsun nga ai. Sumsing lamu na yu hkrat wa ai wa chyawm gaw, yawng a ntsa na rai nga ai. Shi gaw, shi mu la ai, na la ai lam ni hpe sakse hkam nga ai. Rai timung, shi hkam ai sakse hpe gade mung n hkap la ya ma ai. Shi a sakse hkam ai lam hpe hkap la ai wa chyawm gaw, Karai Kasang gaw tengman nga ai hpe madi shadaw hkap la nna, sakse hkam ai wa rai nga ai. Karai Kasang e shangun dat ai wa gaw, Karai Kasang a mungga tsun nga ai. Shi gaw shi a kumhpa wenyi hpe n dut n dang jaw ya nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, sumsing lamu na du sa ai wa a lam hpe hti sumru yu ai shaloi, na la lu ga ai. Kasha hpe kamsham ai wa gaw htani htana asak lu na rai nna, kasha hpe n madat ai wa chyawm gaw, asak hkrung lam lu na n rai, nga nna Karai Kasang a sindawng kahtet ai wa gaw, dai wa a ntsa e nga nga na ra ai. San pra ai Thomas More tsun ai ga gaw, Madu hkawhkam gaw shangun ma kaja langai mi rai nga ai. Rai tim, Madu Karai Kasang gaw nambat langai ngu tsun nna, Henry hkawhkam hpe ningdang kau ai majaw, sat kau ai hkrum nu ai. Shi a matu Karai Kasang kaw na lai nna, kaga lata na n nga ai zawn, labau ting hta e san pra ai masha ni mu lu na rai nga ai. Ya dai ni na prat hta e, kamsham ai Hkristu ni hpe tengman lam hta gasat nga ai ni, shingbi shara ginra ni hta zingri ai hpe hkam ra nga ma ai. Dai ni a myit masin salum kata hta e gaw, wang lu wang lang nga hkam sha na gaw teng sha re. San Pita hte kasa ni gaw, Madu Karai Kasang hpe chyu sha kamsham kamhpa madat mara ai ni rai nga ma ai. Shing rai, anhte yawng mung, kasa ni, san pra ai ni zawn, Madu Karai Kasang hpe chyu sha kamhpa let, tengman jaw ai lam ni a matu, masha ni a akyu a matu, prat hkrum lam hpe jaw ai hku lata hkawm sa na, saw shaga la hkrum ai ni re majaw, shakut sa ga law.